دوستان نهایت عزیز، بازم سلام خدمت همه شما. امیدوارم جور صحتمند باشین. بازم به خدمت شما عزیزا هستم. البته درسی که امروز خدمت شما تقدیم میکنم، قسمی که میبینین بخش word list است، یعنی بخش وکابلری است و کتاب پنجم شما، یونیتی اول، کتاب 4000 essential English word و first edition. امیدوارم درس مورد علاقه شما قرار بگیره عزیزایم. و پیش از اینکه شما درس گوش کنین و من درس آغاز کنم، عزیزایم مثل همیشه، مثل که کتاب اول، 2 و 3 و 4 شما لطف کردین با دوستایتان شیر کردین و اونام توانستن سابسکرایب کنن. باز هم با بیشتر دوستایتان شیر کنین تا اونام سابسکرایب کنن و ویدیوهایی که به خدمت هستم مستفید شن. خب میریم عزیزایم به طرف کلاس خود. فراموش نکنین کتاب پنجم شما هست، یونیتی اول و بخش word list، بخش وکابلری شما. Allot. To allot something means to give it to someone. بسم الله الرحمن الرحیم. به نام خداوند یکتا آغاز میکنیم. اولین یونیت شما هست، لغاتش هست allot. allot معنیش هست تخصیص دادن و یا بخشیدن معنا میده و اینجا جملهش قسمی برای شما می لغات تشریح کرده که to allot something means to give it to someone، یعنی به این معنا که تخصیص دادن به چیزی به معنای بخشیدن آن به کسی می باشه. یعنی وقتی که یک چیزی را شما به یک کسی می بخشین، یعنی می چی است؟ allot. allot means تخصیص دادن و یا بخشیدن. The coach allotted each team 5 minutes to prepare a strategy. The coach allotted each team 5 minutes to prepare a strategy. یعنی مربی به هر تیم 5 دقیقه برای تهیه یک استراتژی اختصاص داد. Appall. To appall means to horrify, shock, or disgust someone. appall معنیش از وحشتناک معنا میده، scary. To appall means to horrify, shock or disgust someone. یعنی وحشت کردن معنا میده به معنای ترساندن، شوک دیدن یک کسی یا همچنان چیزی که بسیار خطرناک و وحشتناک باشه. or disgust someone و یا منجر کردن کسی. The boy was appalled when he saw the accident. The boy was appalled when he saw the accident. بچگک با دیدن تصادف وحشت زده شد. Cache. A cache is a hiding place for valuable things. کاش معنایش از جایی که حافظه پنهانی می باشه، جایی که محفوظ می باشه، پنهان می باشه، اینا میگن کاش. A cache is a hiding place for valuable things، یعنی جایی که مخفی باشه برای چیزای ارزشمند. The pirates kept their jewelry in a cache hidden in a cave. The pirates kept their jewelry in a cache hidden in a cave. خب دزدان دریایی جواهرات خود در یک انبار پنهان در یک غار نگهداری می‌کردند. Convenience is a state of being able to do something with little effort. Convenience is a state of being able to do something with a little effort. راحتی معنا میده، یعنی حالتی است که با یک وقتی کم یا با تلاش کم یک کار بتونین انجام بدین. اینو میگن convenience is a state of being able to do something with little efforts. The internet allows consumers to shop at their own convenience. The internet allows consumers to shop at their own convenience. یعنی اینترنت با اما مشتریاش یعنی چی را اجازه میده که به راحتی چیزی که میخواین خریداری کنن، یعنی فسیلیتی بسیار خوب است، یعنی به راحتی میتونن خریداری کنن. Convenience is a state of being able to do something with little effort. The internet allows customers to shop at their own convenience. Dearth. A dearth is an amount or supply which is not large enough.
dearth معنیش از کمبود معنا میده. عزیزای it means shortage or the lack of something. A dearth is an amount of a supply or supply which is not large enough. چیزی که مقدارش بیشتر نباشه، کمبود باشه، کم باشه، اینا میگن dearth. There is a dearth of money in my bank account. I can't afford a new car. There is a dearth of money in my bank account. I can't afford a new car. خب در حساب بانکی ما کمبود پول وجود داره، نمیتونم که یک موتور جدید خریداری کنم. Deliberate. If a thing you do is deliberate, you intend to do it. اوکی. deliberate معنیش از عزیزایم یعنی چیزی که با فکر و سنجیده باشه، اینا میگن deliberate. If things you do is deliberate, you intend to do it. یعنی اگر چیزی کاری که انجام میدین اگر سنجیده باشه یا حساب شده باشه، قصد انجام او را دارین. She made a deliberate effort to save money each month. She made a deliberate effort to save money each month. یعنی او هر ماه یک تلاش حسابی داره یا سنجیده داره برای پسنداز پول خود که باید انجام بده. If things you do is deliberate, you intend to do it. She made a deliberate effort to save money each month. یعنی چی معنا میده؟ هدفش یعنی سنجیده یا حسابی. Dire. When something is dire, it is terrible and very serious. Dire means معنیش از چیزی که بسیار وخیم باشه، ترسناک باشه، اینا میگن dire. When something is dire وقتی یک چیز وحشتناک باشه، it is terrible and very serious و بسیار وحشتناک و جدی هست. The tornado created a dire situation for the small town. The tornado created a dire situation for the small town. امی گردباد وضعیت وخیم در شهر کوچک ایجاد کرد. یعنی یک وضعیت بسیار وخیم و ترسناک در شهر کوچک ایجاد کرد. To elapse means to pass, as in seconds, minutes, or hours. elapse معنیش هست یعنی یک وقفه معنا میده یا گذشتن معنا میده. To elapse means to pass as a second, minutes or hours. یعنی گذشتن به معنای گذشتن یک مانند ثانیه، دقیقه یا یک ساعت می باشه. A few seconds must elapse before you can take another picture. A few seconds must elapse before you can take another picture. قبل از اینکه یک تصویر دیگه یا عکس دیگه میگیرین باید یک چند ثانیه بگذره. یعنی یک وقفه معنا میده. To elapse means to pass as a second, minutes or hours. A few seconds must elapse before you can take another picture. Empathy. Empathy is sharing or understanding another person's feelings. Empathy is sharing or understanding another person's feeling. خود empathy همدردی معنا میده و با شریک گذاشتن یا همدردی کردن و با کسی دیگه ایرا چی میگن؟ empathy. یعنی وقتی که شما با کسی همدردی می داشته باشین و درکش میکنین، یعنی چی است؟ همدردی کردن. The caring nurse had empathy for her patients. The caring nurse had empathy for her patients. پرستار مراقب با بیمارش همدردی داره. Fanciful. When something is fanciful, it is unusual or unrealistic. Fanciful معنیش از خیالی معنا میده. When something is fanciful, it is unusual or unrealistic. یعنی وقتی چیز خیالی می باشه غیر عادی و غیر واقعی می باشه. The girl had fanciful ideas about doing well in school without studying. The girl had fanciful ideas about doing well in school without studying. خب دخترک نظرهای خیالی انگیز داره یا خیالی داره در موردی که بدون مطالعه در مدرسه خوب یعنی مدرسی خوب داشته باشه. یعنی بدون از اینکه درس بخونه مطالعه داشته باشه و باید خوب باشه. اینجا میگن خیالی، چیزایی که خیالی می باشه.
fanciful, when something is fanciful it is unusual یعنی غیر عادی or unrealistic یعنی غیر واقعی می باشد. The girl had fanciful ideas about doing well in school without studying. Gripe. To gripe means to complain constantly. To gripe means to complain constantly. یعنی gripe معنایش است که به معنای شکایت مداوم می باشه. یعنی وقتی که کسی شکایت میکنه اینا میگن چی؟ gripe. گله کردن، شکایت کردن، شکوه کردن. Lawrence always gripes when he has to do chores. Lawrence always gripes when he has to do chores. خب نورس همیشه وقتی مجبور است کارهای خانه را انجام بده یعنی چی داره؟ گله داره و عصبانی میشه. Grueling. When something is grueling, it is very hard to do. grueling معنایش از طاقت فرسا منامید عزیزایم، چیزی که طاقت فرسا باشه و بسیار مشکل باشه و انجام داده شوه اینا میگن grueling. When something is grueling it is very hard to do یعنی چیزی که طاقت فرسا هست و انجام از بسیار سخت است اینا میگن grueling. The climber faced the grueling task of reaching the top of the steep mountain. The climber faced the grueling task of reaching the top of the steep mountain. خب کوهنورد با کار طاقت فرسایش یعنی رسیدن به بالای کوهی که شیبدار است مواجه شده. Mundane. When something is mundane, it is boring, common, or ordinary. ماندن معنیش از یک چیزی که بسیار بورینگ خسته کن باشه، کامن عادی باشه، or ordinary و معمولی باشه، پیش با افتاده باشه اینا میگن ماندن. The man had the mundane chore of raking thousands of leaves into piles. The man had the mountain chore of raking thousands of leaves into piles. یعنی او مرد سخت کار داشت، یعنی سخت کار میکرد، هزاران برگ باید پاک میکرد با پیمو پایلمو چنگاله که پاک میکرد. یعنی کارش پیش با افتاده و خسته کن بود. Opt. To opt is to make a choice, especially when deciding in favor of something. Opt means انتخاب منامیتا. To opt is to make a choice, especially when deciding in a favor of something. انتخاب منامیتا و مخصوصا شما زمانی که تصمیم میگیرین یک انتخابی که مورد نظر خودتان میباشه اینا میگن opt. My brother likes chocolate ice cream, but I always opt for vanilla. My brother likes chocolate ice cream, but I always opt for vanilla. ما میگه برادرم همیشه آیس کریمی که چاکلیت داره خوش داره و من همیشه آیس کریمی که ونیلا هست ما انتخاب من او است. Outrage. Outrage is a very strong emotion of anger or shock. Outrage means خشم منامیده یعنی عصبانیت بسیار زیاد. Outrage is a very strong emotion of anger or shock یعنی خشم یک احساس بسیار قوی و خشم و با یک شوک می باشه. Tommy was feeling outraged when his parents said he couldn't go to the dance. Tommy was feeling outraged when his parents said he couldn't go to the dance. خب تام وقتی که والدینش به او اجازه ندادن یا برش گفت که او رفته نمیتونه به رقص او بسیار احساس عصبانیت کرد و یا خشمگین شد. Paltry. When an amount of something is paltry, it is very small. Paltry معنیش از ناچیز منامیده. When an amount of something is paltry, it is very small. چیزی که کم می باشه مقدار کم ناچیز اینا میگن چی؟ paltry. The poor man had a paltry sum of money. The poor man had a paltry sum of money. یعنی مرد فقیر مقدار کم پول داشت. Rectify. To rectify something means to correct it.
rectify معنایش از اصلاح کردن معنا میده دوستان. To rectify something means to correct it. وقتی که شما یک چیز را اصلاح میکنین درستش میکنین امی از چی؟ rectify. I quickly rectified the spelling mistakes that I had on my essay. I quickly rectified the spelling mistakes that I had on my essay. یعنی با سرعت اشتباهاتی که در املا داشتم در مقاله خود همه را اصلاح کردم. Rectify, to rectify something means to correct it. I quickly rectified the spelling mistake that I had on my essay. Resourceful. When someone is resourceful, they are good at dealing with hard situations. Resourceful معنیش از مدبر معنا میده. It means when someone is resourceful they are good at dealing with a hard situation. وقتی فردی با تدبیر می باشه در مقابل یعنی در مقابله کردن یا با مبارزه کردن با موقعیت های سخت بسیار خوب سازش میکنه. اینا میگن what mean resourceful. After his boat sunk, Matt was resourceful enough to build a raft. After his boat sank, Matt was resourceful enough to build a raft. یعنی وقتی که پس از غرق شدن قایقش یعنی مت به اندازه کافی با تدبیر بود تا یک قایقی برای خودش دوباره بسازه. This is same like a patient. یعنی تقریبا قسم شخصی که با حوصله می باشه و با حوصله میتونه با خرابی ها دوباره یعنی سازش کنه و کنار بیایه. Sustenance. Sustenance is food and water needed to keep a person, animal, or plant alive. Sustenance معنیش از رزق معنا میده رزق و روزی. Sustenance is the food and water needed to keep a person, animal or plant alive. یعنی رزق و غذا و آب مورد نیاز برای زنده نگه داشتن یک شخص حیوان یا گیاه می باشه. اینا میگن sustenance. It means what؟ رزق و روزی را میگن. Without the proper sustenance, the man will starve. Without the proper sustenance, the man will starve. یعنی بدون رزق و روزی مناسب مرد از گرسنگی خواهد مرد. Tedious. When something is tedious, it is long, frustrating, and boring. Tedious معنیش از خسته کن معنا میده. When something is tedious, it is long, frustrating and boring. چیزی که خسته کن باشه، طولانی باشه و کسل کننده باشه اینا میگن tedious. His job involved a lot of tedious typing, filing, and organizing. His job involved a lot of tedious typing, filing and organizing. یعنی کارهای او شامل تایپ کردن، تشکیل پرونده ها و سازماندهی بسیار خسته کن بود. خب دوستای عزیز این بود درس امروز شما از کتاب پنجم که خدمت شما عزیزا تقدیم کردم. البته کتاب پنج شما و یونت اول. امیدوار هستم تا درس بعدی که بازم به خدمت شما عزیزا می باشم شما را به خداوند یکتا میسپارم جور و صحتمند باشین و فراموش نکنین که چینل را سابسکرایب کنین و با دوستایتان هم شیر کنین. روز بخیر، همتان خوش و خوشحال باشین. انشالله با ویدیوی دیگه و با کلاس دیگه باز هم به خدمت هستیم.